Tangkhul Baptist Church Checkon Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda Jishu Khrista mingli salam sādalei. Na achina khare sāsāakha, kala TBC Checkon li ngasunngai akha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida, achiwui chānkaphā hi nganārumluishitsa, saikorali sokhami ngasāranu. Saikorali Happy New Year, salam sākhuingarok sāraira athang, ashama, kayāngli shokphā kazā atam tharanla, chilila kumthar ringkaphā salam sākhuingarok kachungkha lei, phara masamphang kanrangda khalei ngasotnao leiakha, ithum katongali achiva Happy New Year wish sālaga salam sākhuisersa. Kumthar mahaimeiranu da hāngmi khangarok, kumthar ringphāmeiranu da hāng khangarok kaji hi ithum Vareshinaobingna hakmeikapta sāki kaji, ithum hallelujah kaji chi, chilāka, I'm here for you kaji chi. Yang, chieina achiva chikathāwui mirin i nawui vang leiko, ila nawui vang ngachonra ko, achikumva. Nana kasak atam tharan i leisāra ko. Na kachot atam tharan i leisāra ko. Nana makathuk atamli, ina makathuk atamli na leisālu da hāng khangarokwui greetings ya achi sālāki kaji atam lāka da khui. Angayā, chiya achākum jaorali last year, 2025 li, Ojā Sāreina, "Forgive yourself and others." Na khalatta pheomilu. Chithāda sāda nala mi kateilila pheomilu kaji maramli. Mathālāk eina khalatta pheokhami kala mi kateili pheokhami kaji maramli phaningrumhaira. Pheomingaroksa ithum katonga khayon leisera. I khalatta, i khalattana ina machuklaga, ya, i chithā kachang chi yang kaja atam ngavāda. Mikumo khalatta. Hāng ichā khalatta. Mi khipākhana i tharnai, thāda i khalatta, i tharnai kaji mazangsāmara ishili. Ya, iwui khangazan. Yo, i chithā kachang chi yang kaji. Yang. Marakhali ina khareli hānghai thai. Traffic thao tālaga traffic jam chili gari thaolaga ila ngaraida. Iwui mangāli gari tarākha brake eina nganinghaola. Laga khanuklila gari, iwui khanukli rākhampaina. Katonga khamserlila mangāli ila mathaovāpai. Khanukpaina penpenna khong jino. Chieina nonsense, iwuili civic sense makhaleida. I khamor eina pakta shok jino, chieina i preivana, ai arui chi pastor ngamānlākda leida. Pastor li paklākda leida. Kha chithā kachang chi, thāda mikumo hi maphaningsāmana, thāda shokkahai ngavailaga, asham makathā, yu mayang, i pastor akha kachangda, laga thāda. Civic sense makhalei, kuingatok makazang, mangāli i mazatpaila, khanukli ana khongda i kathā zatdura. Ina tarākha gari chili khonkashi chi thāda, asham imang phaninglaga vaishila, vaishi. Yang? Thāda. Ithum khalatta mapheomikapai otsak kachungkha, ina example kahāngmeida. Kha chili langmeikharda ningli ot kasā, ningli makhao khangasak. Khamathang khamarangwui ning khamachuk kaphaning. Yo, i chithā kachang chi chang. Yo, i chikathā amu yang kachang chi chang. Da kaphaning. Yo, ina iwui khongnaili chiyākha chakshida matui kachang chi chang, phaning kachang chi chang. Da ningli na khalatta mapheomikharar leisākha. Saikora chi 2025 li nothai phunglaga mangā chiliva chi mathāluilu da kahāng sānda vai. Angayāwui tui chi. Yang? Na khalatta mapheomikharar khalei katonga pheomihaolu. Chi mapheomiakha mi kateili pheokhami kaji hiya saklākra ko da kahāng sāda. Na khalatta mapheomirarlaga mi kateili nana pheomira kaji hiya sakkahaida. Na khalatta maleishirarlaga mi kateili nana leishira kaji hiya sakkahaina kajida. Na khalatta maleishilanava kathāda mi kateili leishiukida? Yang? Na khalatta leishi theikahai atam tharanli mi kateilila leishi kashap, leishi kathei. Kaja na khalattali na khalattana lumashan theiakha, mi kateilila nana lumashan thei jida. Chi kahāng sāda angayā chi. Angayā marākā thusākha. Chi kateokha recap sākhangaina, yang arui ngathorva. Ithum achākum sākahai saikora chi memory ngasāthuihaora. Ara ajakum mangāshong muikhavā atam hiliva pheomiser hailaga pheomingaroklaga zatkhavā kaji zingkum atam ngasāsei kaji hāngngailāko. Maringphā khangarok khaleilala, hānglang kahai khaleila, saikora pheomingarok hailaga zatkhavā. Preikhani neoniwui alungli maringphā khangarok khaleila pheomiser hailaga kathar thāda zatkhangarok, zatvā thuikahai, shongza ngakhui thuikahai. Inaongarāli ina leishilāk eina mahāngkachithei, mahāngchithei thei kaji chi, malung vātlaga hāngshon kaji chi, ya, mamashungmanei ji theila. Miwui naoli na malung vātlaga mahānglākla, kha khisāda nawui naoliva malung vātlaga tamchithei do? Naongarābingla, nashāva, nashāvāliva kahāng manganā chi, kha stranger mi katei akhana ot kaso kha kahāng nganālāk eina sā chi. Da kathā hai do chi. Ina nali ot kaso kha, katāvali ot vākhuilu jilala, thungsāda vālaga vākhuimi. Acham kaphā, miwui vang acham kaphā nao sāngai chi. Kha nashāvawui vanga, ya, inao chi vākhuimilu chi, ya, imangli kaso mavāngaimana, masāngaimana da complain sā chi. Ha? Khiwui vang do chi? Mashong jikahai maningmana chi. Miwui vang phāna chi. Yaruiliva mi katongana leishiser kaji, a mazangkha masāpaimara da phaning chi. Kha shimli na zangthang hon, raishok chi. Na zangakha program chi mapung maphā chi. Na zangakha shimkhur chi mamashit chi. Na zangra jiakha, as, maringphā kaji haida, tangzek chi. Mashong jihaida. Aja generation, aja parenting. Inaomayara masan hi aruihon hāngshina da khalei stage akha leida. Mathālu, khanā magā thāda marakhali, hānglala mahengsang chi. Chieina avui nao vang eina malung vāchon chi. Kha 2026 kharāliva malung vāchonlaga mahāngluimarasei. Kateokha nimmeida kahāng tamsei kaji hi preivani angya ngazekngarok china. Chi masāpaira do, sāpaira. Miwui naoli makhararlāklagava, miwui nao hāngshilala, miwui naoli rākhui khavāla sāzat. Counseling la sāmizat. Laga iwui naoliva i malung vātlaga hāngveo. Chithāshonra da va. Miliva mathālāk ngahānmi kha iwui naoli mathāda mangahānmingai chi. Kathā hai do? Miwui preivaliva leishilāk eina ngahānmi, kha nawui preivaliva leishida mangahānthu chi. Miwui gaharaliva leishilāk eina ngahānmi chi. Kha na gaharaliva leishilāk eina mangahānmithu chi. Kathā hai do hi? Mashong jikahai maning do? Mashong jihaida ishingra. China, aja New Year hili masankhuiki kaji china. Sāmathākhuiki kaji china. Nganir kahai, bedsheet nganir kahai chi masan kazakzaklaga, ari arap katongali khapshānhailaga, manaktak eina bedsheet china hamkahai thāda, ithum mirin hi 2026 liva manaktak kahaiya bedsheet li ngayaipiso. Manaktak kahai shimkhur naongarā nganaoso, ajakumva. Manaktak kahaiya preikhaniwui khamashit khamano leikashi ngasāso, ajakumva. I chi kahaolāko, kala ishi TBC Checkon shimkhur kachivali chithāda ringngasakngailāko. Pastor iwui shimkhur zangzangda thānlaga sāngaiko. Masākharar mavākathup kachungkha leisāra kha chi sāphalungra. Chi makasā masāpaimara. Chithāshon majimara. 2025 mirin chili ringshon majimara. 26 rāhaira, mit mit rarsangda lei. Alan Jackson na kakapila kharei de. The older I get, rarkhangai rarkha, seihāla sāngkhangai sāngda sāhaowa jide, khiwuivang lam thei. Awo akhali seihā kasā zangyara phakazāwui, Adam and Eve eina haophoklaga seihā sādala. Chieina khanuithotbing, phakazāwui seihā sālu jiakha Adam and Eve eina sā. Khiwuivang eina do, rarmamān chieina seihāla chungmei sāngaihaowa jide. Rarmamānakha seihā sākhavai maram chungkhangai chungthuihaowa jiko. Rarmamānakha ngasotnaola fewer friends we get jide. The older I get, the fewer friends we get. Rarmamānakha ngasotnaola teosangkhangai teosangthuihaowa jide. Aja ina yangtālaga khararnao kachungkha theiphok haira de. Ishi Checkon lila. Yang? Rarmamānda khalei kasār sam shokphokhai. Rammaman, ngazanmaman, ngasotnao lumlaosei jila mavāzangrar ngai, mavāzangrarmara. Shimkhur kazipusei mungzangrai, mungzangrarthumra. Vāngailāk phasāna mavāpaithu, phaning, ya iram leikashi mungrarthu. Aya chonthang ishi laa competition kupkhaleoda ishi family la iram Leingangchingli ngazin chi kāmatuihailaga, ngazin chi ngayā chi Leingangchingli pisangrada leisā chi mapisangla iramli phonda ungpihaina. Laga next day ishi yarnaobingli ungsamphangla, yarnaowui raising day sāhaida, ishi yarnaowui lungli pastor sākazat imang, Bible katamnao sā imang haida program li, aya chili ungraksa yarnaowui raising day li jaoda chi kazang. Leishina da ungpamkhui, meisum sālaga leishilāk eina ungpamkhui. Nao leingarok sārhaira, nao rarngarok haira, kaikhava agahara thihailaga hanungda lei, kaikhava preigahar pānghaira. Rarmaman, rarmaman, yarnaowui raising day la mungrarkhangai, mungrarthum. Ila zingkum 10wui thili ungzangna. Ayarli lairik tamzat, ministry li zangzatlaga mungpailāk, mungphālāk, leishilāk kahai atam ngasā jino. Da ishi ngarā rarmamanakha, ngasotnaola teosangngai, teosangra ko. Rarmamanakha, naoli leishingai, leishira, kha mahāngchitheirarkhangai, mahāngchitheirarthumra. Nana hāngla nawui naona nawui tui manganāsangthu kaji stage atam rākhangai, rāhaora. Tarākha hāngngai, kha mahāngrarthu. Nawui tui manganāthu kaji atam rāra jidai. Chiwui vang eina hāngranlaga kahāng, ringranlaga kharing kaji hi aman saklāka. Arui ngathor, renewed strength for a new year. Zingkum katharwui vang pangshap onkhangasak, pangshap ruikhuiluishit kaji kathāda khalatsei do. Ina ngasotnaobingli khangahān maron chieina, pangshap nganuiungkhangasak, pangshap nganaoungkhangasak, ringungngasakluishit kaji. Tara machailākthuda, nawui awon chi ngahuiphok haira kasā chi, tara chai chieina nganaoungkhangasak. Nawui pangshap chothaira chang, achi exhaust sāhaira. January 2025 thanghon, New Year thanghon, commitment khuilaga, Varivarali i masālākluimara, chikathā mirin maringluilākmara da decision khuilaga zatphoka. January mathālāk eina haishapmei, February la haishaphao, nawui promise chi, March vā chieina kateokha ngathiphokhao, April vāta chieina kateokha kongluiki kajiwui pheikar thāda nguiphok haowa. Laga June, July, August khavā atam tharanva chotphok haowa mirin hi. Yang? Masāluimara kajila sāthuihaowa. Laga December vāda atam tharanva chotlāk eina ya zingkum chi khamsui singlaga vākupsang kaji. Laga ang ya 31st night. Ya masāluilākmara. Arui ngathor masāluilākmara da fresh sālāk eina haophokluira. Laga khamang wan zatphok maman chieina exhaust sāmamanluihaowa. Chirala ithum mirin hi machithāmara jidai. Chiwuivang eina nana haokaphok thāda kupkasang kaji hotkhanā. Nana haokaphok chi mathālāk eina haokaphok thāda, mathālāk eina kupsang khavai hotkhanā kaji hi Vareshinao akha ithumna sāphalungki kaji, mamalaiphalungki kaji akhana jidai. Nana haokaphok thāda kupkasang. Haokaphokli mathālāk eina haophok, kupkasangli zakshikot eina kupsang machimara. Kha haokaphokli mathāda haokaphok thāda, mathālāk eina kupsang khavai ithum hāngkhangarok, encourage sākhangarok. Namang eina masāpaimana jidai hiya. Hi body of Christ ithum alungli, church alungli ngashikngaroklaga, hāngmachinngaroklaga zatra jidai. Ina nawui makakashung chi theiakha, ya, chi makashungna da hāngra, manganāshialu. Makakashung chi, ya, machang, i makashungthu chang. Da chithāda katom sangngaroklaga, oh, ma i hili nguihaolu mo da zatra. Ina nguikahai atam tharanli, ya, pastor nawui chi mamashungmana, hithāda phāmeina ka da hāngakha, manganāshialu, manganāshiasei. Oh, mayang, chili nguihaolu mo da phāmeida zatkhavai hotnāngaroklaga, mathālāk eina haokaphok thāda, mathālāk eina kupkasang kaji hi kahaoser ngaroksei jidai. Akhana mathālāk eina haophok, akhana zakshikot eina haophok, akhana mathālāk eina kupsang, akhana zakshikot eina kupsang chili Vareshinao ithumwui ringkaphā maleimana jiko. Isaiah 40wui tuichā 31. Kha Proholi kachihānabingna pangshap samphangluira, athumna khalāng thāda angachāng eina yongkāra, athumna yonglala makhanangmara, athumna zatlala mavānlākmara. Israelnaobingli kahāng dei. Israelnaobingwui thotchanli chotmeikap kaji hi, hina jidei, atam hina jidei. Chotmeikap kaji, Israelnaobingwui thotchanli. Nawui shimkhurli chotmeikap kaji atamna mangavā do, nana okthuirāhai atam hili. Ya, iwui shimkhurli ishāva kazāda leilakhawui zingkum chi, ya, maphaningungngai makho kaji mangavā. Ishāvā kazāda leilakha, ya, ishāmei kazāda leilakhawui kaji kathā. Ya, iwui loved ones mawon sāthuikahai zingkum chi, ya, maphaningungngai kaji khangavā thāda. Chotmeikap kaji thotchan chi Israelnaobingwui vang Isaiah 40 hina jidei. Laga hili kapikahai chi, Israelnaobingna kali pamsāra, Babylon ngaleili raithāhai atamna. Babylonwui shipaibingna katonga ungphungtop khuilaga ngavei thottāmihailaga, sitāmihailaga, ram shimjo eina haimihailaga, tuktup khuilaga Babylon apamli mirao sāda vākapan chiwui khangashei, kachot, kakhanang hāngkhavai maleimana jidei. Chili chotkhamei Israelnaobingna face masālākmana jidei. Vernon Mackey na khi hāngkhala jiakha, awui commentary li khi hāngkhala jiakha, Israelnaobingna rai kachungkha sāda mi tarākha thisangda ashee phongshilong sālala, Babylon ngaleili mirao sāda vākapan chiwui ningkakatatli henkhamei rai mangavāmana jida kapidei. Makhanangna do chi. Thākha kayākha chotda leimarao do chi. Rai sālaga sāthat ngarokda khaleiwui ashee phongshilongda kongra thāda longsālala, Babylon ngaleili mirao sāda vākapan chiwui sikha masai, chiwui kakhanang kachot, chili chotkhamei maleimana jidei. Thākha kayākha chotlāk chi do maphaningvāra chang. Varivarana athumli malaihaira, ithumli Kasā Akhava Varivarana ili malaihaira, ili nothāhaira da kakhui atamna jidei. By the rivers of Babylon, there we sat down and we remembered Zion. Laa sāchingda lei ithumna. Christmas laana da. Babylonwui kongphei chili tingteila kangyuihailaga laa masāpaithui chi, laa masārarthui jidei. Laga khi hāng do? How can we sing the Lord's song in a strange land? Kathāda hiyākha ngateihānghaiya miram hili, kharam hili, khamiwui apam hili, Prohowui laa sāra do, sāpaira do jihaoda athumwui. Athumwui khangashei chi yangra. Kathāda Prohowui laa sāki do hili, Zionwui laa kathāda sālo ji do. Masāpai. How can we sing the Lord's song in a strange land? Laa number 137 li kapihai leidei. Psalm number 137 li kapihai leidei. Israelnaobingna khangashei chi. Atam chitharan chi mo kapida khalei hi. Hakkhamahā hope akha khami chiya. Chothaira chang Israel. Maishihaira chang Israelnao. Khananghaira chang. Simsaihaira chang. Sikhaira chang. Thaihaira chang. Chothaira chang. Khanganālu. Ina nali khalāng thāda angachāng phonmira, laga yongkāngasakluishitra. Kala nathumna yonglala makhanangngasakmara kho, nathumna zatlala mavānngasakmara kho jidei. Khavān kaji khi do, faint sāhai chili kahāng do. Khavān machimara. Khavān kaji, oh, kazing vānhaira kajipa chiya, kazing raihaira, marothura kazing. Kazing vānhaira. Chiyang katei. Oh, iwuili athang rashes shoksai, khavānhaira, mashokthura. Kajipa china hipa hi ngatei. Hipa hili khavān da hora. Akhapali khavān, hipa hili khavān. Vānkahai. Kaji hiya, thailala thainaida. Faint sāhai. Vānhaira mazatrarthu chi. Manganingkārarthu chi. Khavān kaji. Ya, vānhaira i kaji hiya. mazatrarthu, thānaida yangkānaida mazatrarthu kaji atam. Israelna face kasā chi chida. Atam chitharan Varivarana hi rākahāngna. Kha ina nali angkachāng phonmira, yongkāra, yongkāngasakra, yonglala makhanangngasakmara, zatlala mavānngasakmara, kha akha sālu jida. Akha chi khi do? Proholi ngarailu, wait upon the Lord. Tangkhul tuiliva, Proholi kachihānnaobingna pangshap samphangluira jida. Kha shepshi tuiliva, those who wait upon the Lord jida. Ithumwui Hebrew text lila wait, khangaraipa china hāngda lei. Ishi Tangkhulna kachihānnaobing jida lei. Khi mathāmana. Wait kaji hila kachihān leida khangaraina. Kachihān zangser, shitkasangla zanga. Depend kasāla zanga, ina nali depend kasā, kachihān khalei. Ai, ina ali kasoka, thāda sāhaora. Ina ishi youth bingli hāngching kaji, reliable sālāk china ishi youth bing hi. Chi sāsālu, chipa chi sāsālu da WhatsApp li hāngngai chi, chap sā chi. Reliable kasā. Ya, chihān kapai, depend sākapai. Sāsālu da hāng, masāsāthu. Chi sāsālu, masāsāthu. He kahāngla mangailuimara da. Kha chi sāsālu yo da hāngngai sā chi, chap, chap sāi. Ishi staff bingla chithāi. Depend sākapai, hāngkapai. Israelnaobingli Varivarana, ina nali machihānpaira do? Laa number 60 li hāngngai chi, nali chihānpairala? Khamashung khangarongwui vang lungsanda raingarālu. Nali chihānpairala? Nali machihānpaira do? Israelnaoli chi khangahānna. Nali machihānpaira do? Chothaira, makhananghaira, vānhaira, nawui mirin hi. Kathālala, ina nali angkachāng phonmira, yongngasakra, paikāngasakra, makhanangngasakmara, mavānngasakmara. Promise khamathā mi jida. Israelnaobingwui thāda arui ngathor 2025, kayākha chotta zatra do, kayākha khanangda hao do nashi shimkhur, kayākha chotta khananghai sālala, pangshap kathar renew sāluishitlaga, nganaoung ngasakluishitlaga, ngahuikahai chi nganaoung ngasak, ringung ngasakluishitlaga, ringphālāk eina zatkhavā kaji hiya Varivarawuili lei jida. Source of strength kaji hiva Varivara mang jida. Verse 31 wui A li kahāng chi china wo. Yang. Proholi kachihānnaobingna, Proholi khangaraiyabingna pangshap samphangluira jida. Khangarai kaji hi saklāk kahai akha da. Achālakhawui thotli ngarai theimei jithai. Yang. Achālakhawui thotli ngarai theilāksa, khararnaobing ngarai theilāk. Zātham phazāosa, chi ngathor mei thuisāra, meilānao chi shārlaga mei thuisāra, mei chi meikhut khufura, chiwui thili ham chi pāngkāra, tara chi ngatarkāra, chāmangsa chila chithāra. Aruihon kathā? Gas chi tekta on sāhaora, induction chi on sāhaora, zātla tara sanghaora, rice cooker na hānghaora. Mangarai theingai, mangarai thei chi atam dara. Mangarailui, mangaraingailāsa. Okathui khangarai kaji kachot. Khanuithotbing mangarai theingai, mangarai theimara. Laga artificial intelligence, aja 2026 AI wui atam rāhaida. Second akhawui lungli okathuili shokda khalei katonga theikapai atam hitharan, Varivarawui tuina, those who wait upon the Lord, Proholi khangaraibingna pangshap samphangluira da hāngda khalei, yo, hi chārala, jilapai da khanuithotbingva. Yang? Pastor na hāngda khalei hiya, Isaiah na hāngda khalei hiya, hi relevant masāthura thei jilapai da. AI wui atamna, mangaraingaimana sai. Ngalāngda second akha lungli theingaida khaleina, nana chi sāmihaolu da hānglaga ana masāthuakha ina sāo da sākapai atam hitharan, ina Varivarali ngarailu jida. Pangshap samphangkhavai Varivarali ngarailu jida. Laga Varivarawui timing chili ngarailu ji. Mangarai theimara sai ji. Ha? Ithumna nganuilaga, shanao akhali chaknaida ali letter miakha, kachāng ngarai, hapta ngarai, zingkumla ngarai. Aruihon khanuithotbingna letter kapinao atam khi leida. Mangarai sa SMS kapinao atam khi leida. Arui arui thāda face to face la khararchan kasāna sai. Mangaraingaila. Mangarai theikhangai, mangarai theithurda ithum hi. Yang, kha Varewui tuina khi hāngno, "Wait upon the Lord." Nawui yang chi nganuiung ngasakluishitngaiakha, nganaoung ngasakluishitngaiakha, Vareli ngarailu chi, Vareli chihānlu jiko. 2025 li na kayākha chotda rākhala matheithura. 2026 liva source of strength, pangshap samphang khavai urok chiya, khipākha maningmanei kha Proholi khangarai, Proholi kachihānna jiko, mamalaisa. Kathemabingna kahāng, "If you start the year without God, you will end it exhausted." Kum haokaphokli Vare mazangla haophokakha na chotlāk eina vākupsangra jidai. Yo. Kum hao fasting mazangthu chieina, kumpei fasting mavāzangrarthu jiktāno. Chieina Varivara zanglaga haophokakha, ringphāda vākupsanga jiko. Varivara zanglaga mahaophokakha, chotlāk eina vākupsanga jiko. Angayāva, angayā ipreivana, aja ishi family wui tui tarā hānghaole. Akhama thakda thuilu. New Year li huida thuiakha mirin pai, zingkum paida huihao jiko da naongarāli, ya, ngana hāngda khalei ina shai. Room akha vāpamlaga. New Year li ngakaishiakha, kum paida ngakaishihao jiko, mangakaishipamko. New Year li kapikakha, kum paida kakapik kaming sāi jiko, makapikpaimko. Kaji yang eina kahāng chi shai, mapiranglaga. Chieina akhama thakda thuilu, church kāserko. New Year li church kāakha, kum paida church kāngai jiko. Mashung sāpai, khararnaobingna hāngkharā tui. Kha khamataiya chili mashungkhamei akhapa chi khi do. Kum haokaphokli Vare mazangla haophokakha, kum kapai atam tharanla Vare mazangla kupsanga jiko. Chiwuivang eina Varivara zanglaga haophoklu. Ithum naongarābingli hāngki kajipava, Varivara zanglaga haophokakha, Varivara zanglaga kupsangko kajipa chi khamataiya lan akha thāda phārimisa kaji hi hāngngailāk. 2025 kaikhawui vang chotlāka, kaikhawui vang rai ringphai kaji zangsāra. Yang, ringphākhameibingna ringphāmeikhavai hotnāserda leira. Ya ringshi kasābingna ya ringshimeikhavai mahotnāmara, kha ya ringshi sāakha ringphāmeikhavai hotnāra. Hili khalangli chānjam sāda khalei khiwui vang do. Varivarali ngaraiakha, Varivarawui eina pangshap samphangra. Kala Varivarawui tuina, khalangli yanglu, ina nali khalang thāda yongkāngasakra, paingasakra jidai. Khiwui vang do khalangwui mirin ithumna eagle. Ithum khanuithot kachungkhana eagle lam theithurara. Yang? Khalang kajiwui, khalang hiwui, kathemabingna khalangwui molding process thākhalei jidai. Athum molding process atam hiva, mapung phāhaiya khalang china awui angkachāng hi sutkashok, akhalatta sutkashok atam ngavai jidai. Laga chili ngashaikhamei stage mangavāmana jidai. Khalang akhawui mirinli, ithum khalang study masāla, kha kathemabingna kahāng. Khalang akhawui pānglingkor ngachak katā atam ngavai jimo. Laga chi akhalattana khamor eina makaishoka jidai. Angkachāng chi akhalattana sutshoka jidai. Chiwui khangashai hāngkhavai maning, chi masutshokthuakha, chuimeida mapairarthu jida mayipthei ithum yipkazat. Hithāda flap kasāpa chi maningla, kasā kayiplaga kapai. Kaji mayiprarthu jidai, awui angkachāng chi ngazanngai atam tharan. Chieina angkachāng chiwui mapung kaphā stage akha kashunghaira jiakha, eagle hina, khalang hina khi sākhala jiakha isolated place. Katāvali hunter bingna rā, naomei kasingbingna marākapai mi makathei apamli, khipākhana disturb makasā apamli, phāvāhaowa jidai eagle hi chuilala chui mataimeikap kaji thingrong. Thuklala thuk mataimeikap kaji ngalung khurli phāvāhaowa jidai. Laga phāvālaga chili vāpamlaga, awui molding process chi angkachāng akhalattana sutkashok. Khamorna sutkashok, makai katā, pānglingkor makai katāwui molding process hi chotnai jidai. Chi sākupkahaiwui thili, kathar shonhaowa jidai angkachāng. Pānglingkor kathar shokhaowa jidai. Laga chi eina paihaowa jidai. Chieina awui kashak kazā phāhaowa jidalei. Laga chi molding process chi kupkahaiwui thili, khalangwui vang ringphāmeikap kaji sei chiya, molding process kuphailaga, masi tham tham phanlala, masi lung chili, ngaironda yip kazat. Flap sālaga, yang chi shotlaga pai kazat pam maningla, kasai kayip kapam kaji chi sāshapnaowa jidalei. Chikatharan do, molding process kupkahaiwui thili. Chi kahāng thāda Isaiahna, nawui shimkhurli chothaira chang, ma kakhanang kakazā, chotlāk eina rālāk chang, molding process na. Storms kharā atam tharanli masi tham tham kaphan atam tharan, khalang china masi kaphan pam chili hithāda flap sālaga angkachāng harlaga mayongmana jidalei. Kha masi, storms, wind, masi tham tham khaning kachupda phanlala ava yipthuihaowa jidalei. Kasai kayipthuihaowa jidalei. Chi khina do, awui molding process china ali pangshap khamina jimo. Aja ithum makathā do, chotnai, kazāshon, ya, ngaseishon. Hi molding process na da makhuilākmana chang ithumva. Khalangli mold kasā thāda, ithum mirinlila kakhanang kachot kharā atam hina, iwui shitkasangwui pangshap chi haksang khavaina, renew sākhavaina, nganaounglui khavaina da makhuilākmada ithum kachungkhana. Kha chithāda khui jina jidalei. Nali khanang kazāhaora, ya, i khanang kazālaga thihaora da machuk kha thingai thihaora dala, chotngai chot thihaora dala. Kha ili rākazāda khalei hi, Varivarana khangarān akha leisāra, Varivarali nganai khavai leira, ali phā khavai leira, ali seihā chungmei sākhavai leira da phaninglaga kazat kaji hi, mikumo ithumwui vangna molding process na jiko chingra. Mamathānāmala ji, maleishināmala ji, Varivarana chithāda plan kasāda. Laga khi hāng do, nali ina khalang thāda paingasakra Israel. Chothaira chang, thaihaira, wuk masaihaira, vānhaira chang, khayakhaira, maishihaira, sim sainahaira, sikhaira, kha ina nali paingasakra ko, yongkāngasakra ko, angachāng phonmira ko. Laga, hi molding process ko da kahāng da. Babylon shipaibingwui azingli, raopam chili narhailaga, ngashei pamda khalei, hiya, ina nali mold sāda khaleina, jida Varivarana. Laga chi process chi ungshung ngasaka jiakha khi sāra jido, ili ngarailu jida, Varivarana. Ili chihānlu jida. Honkhamei. Ithumbingwui old habit chi. Ithumbingwui kachama acham aram chi. Kachama mirin chi. Kachama ningphanin, khamakhao ningphanin chi. Kachama tuimatui chi, kachama otsak lifestyle chi, khalangna kachama angachāng sutkashok thāda, Varivarali ithumwui kachama otsak chi shutshok ngasaksa. Molding process akhana da khuisa. Ithumbingwui kachama mirin old habit chi chiho ngasaksa, Varivarali khuithui ngasaklaga. Zingkum katharliva, angachāng kathar phonkhuilaga, yonglala makachot, makhavān atam chi okthuisa jang hāngngai ko. Siphan zingrot masi masā rālala, nawui shimkhurli storms rālala, thongyāng ungsālala, khalang thāda yipzat kashapa shimkhur khangasā kaji hi. Masi china panglāk eina phandala, ya, kathāda paihaosikhala da paikazat, flap sālaga paikazat pa maningla, "Be still and know that I am your God," kaji chi. Kasāikha layālāk eina pamkashapa mirin. Hiya man kasā khangkhavai maleimada shingra. Chi pokhuisa jo Varivarali aja New Year li chi pokhuisa. Pheisā chila posa, chi kachina khamatai maningmasa. Success chila posa, china khamatai maningmasa. Kashāngla posa wo, chila, kha chila khamatai maningmana wo. Khamataiyava, siphan zingrot kharā atam tharan, kasāikha khalang thāda yipkazat, yipzat kashapa. Be still sākashapa. Ngasāmkhuikashapa. Ning nganungkhung eina nganingkashapa. Shitkasanga Vareshi khangasā. Khalang thāda yipzat katheiya Vareshi khangasā kaji Hakkhamei maleimana kho. Gym khangareobingna theira. Ishi hili tao gym tai zanglei. Gym khangareobingna theira. Gym ngareo mahungda leilakhava pangshap mashokmana jidai. Gym ngareo mahungda leilakhava pangshap chi shotda khaleina da. Pangkhavai maningmana da, ara ava gym ngareo mahungda leilaga mari chi khāngda leilaga awui yang katonga hi shokngasak kahaina jidai. Kha shama yang kathar ungsamkaphang muscle wui fiber growth sāki kaji stage chi katharan khala jiakha, vāngareohailaga, shairanli shokserhailaga, rest ungkhangasam. Bed li atam chāda ungkapi, shimli ungpamlaga ngasamkakhui atam chitharan awui muscle wui fiber hi chili form ngasāna jidai. Ngareoda leilaga form ngasā maningmana jidai. Ngareoda leilaga nawui yang kachishotna jidai. Chotngai chot jida, sāngmeida ngareo kachotngai chot jida. Kha ngareo shokserhailaga ashama ungkhangasam atam tharanli nawui muscle fiber chi growth sānao jina jimo. Ngaraichai jiko shingra, chieina ngaraichai jidai. Manglārinwui pangshap chila, Vareli khangarai atamli, awui muscle chi fiber growth sākhavai shimli ungkhangasam, ungkhangarai atam tharanli, Vareli ngasamkakhui, Vareli ngarai kapam atam tharanli, muscle fiber growth kasā thākhameina, ali chihānda ungkhangasam atam tharan, manglāwui pangshap chi chili renew kasāna jidai. Strength chi chili renew kasāna jidai. Verse 31 li chi kahāng chi china wa, athumna yonglala makhanangmara kho, athumna zatlala mavālākmara kho. Kum hiwui lungli ot panglāk eina sāzatlala, ot sāvālala makhanangngasakmara jiko shingra. TBC Chekonwui yaonaobing nganālu. Ngalang pheizatlala, office li ot sāzatlala, nali makhanangngasakmara jiko, nana ngaraiakha. Lairik tamzatlala makhanangngasakmara jiko, otram ngathilala, ministry li zanglala, nao nganaolala, apong kachivali makhanangmara jiko, khiwuivang khala jiakha mavānngasakmara jiko, khiwuivang khala jiakha nana Proholi khangaraiwui vang jidai. Pheisāwui kasak rāra, kha phei kasā kasak china nali chotnaira, machingasakmara jiko, khiwuivang na Proholi ngaraihaoda phungshap haora jiko. Khiwuivang eina do ringkaphā haokaphok, zingkum haokaphokli ringphālāk eina haokaphokli kupkasangli chotlāk eina vākupkasang hi Proholi khangarai malaikahaiwui vang, rush sāthuikahaiwui vang, na khalattana katot thuikahai, mangarairarthuda nawui kaphaning eina sāthuikahai chiwui vang eina exhaust sāhaina jiko. Vareli samkaphang, Varewui eina pang, Varewuili samkaphang pangshap chiya chotlāk kahai atam mangli samkaphang maningmana jiko, kha machotlala samphangshon kaji. Ithum kachungkhana Varewui eina pangshap katharan podo, na chotnāhai atam mangli po ji. Kha Varewui eina pangshap samkaphang kaji hiva, na chotnāhai atam mangli pangshap po kaji maningmana jidai. Thang kachida gari thao kahān thāda hān kajina jidai. Hiya, thang kachida. Thang kachida mahānthura jiakha, kachāng akha mahānlākla, kachāng akha kapaili chotnāhaida thenghai atam tharanli, kachāng akhawui hānmikhavai kapo atam tharanva ungshungthu. Thang kachida mahānthula. Chieina kathā, kachāng akhawui chi mahānkhuirarthu jidai. Thang kachida kateo, teomei, teomei, teomei hānlaga pingpanglāk eina renew kasā, nawui pangshap renew kasā kaji important sālāk jiko. Kupsanghaosei. Aruihon phaolāk eina leida khalei blank page mentality da ithumna counseling tamakha, blank page mentality. Ithum lairik hi blank, blank eina. Thāda margin khikha makhalei, line khikha makhalei, khikha makapirangda khalei, blank page mentality hoda ithumna katam. New Year kaji kharā atam tharanli, chikathā blank page mentality hailu jidai. Chi mahaila achākumwui kapinar kapikahai chili override sānara jiakha makhaonai jidai, mahaophokpaimana jidai mirin hi. Yang, chieina ning phanin chukhamachi chi katonga tharzari eina hailaga blank page mentality hoda hailaga chili kathar thotchan kapiphokra jidai. New Year angyala hānga yo chasāraina. New Year wui New Year resolution, New Year wui pheikar khuikaphok, diary maintain sākaphok kaji chi. Yang, chili kahāngnai. Blank page mentality haisersa shingra. Override sāluira jiakha makhaoluihaora kho. Matharpaimana khiwuivang achākumwui kacham makhaleida lei. Chiwui tungli kapishan kajiva matharmanasai. Aruihon naoshinao kachungkhana kapi katot kahai chi latluida makapingai, kateo kapi tothailaga, ai, hili kapipai space kateo lei chila mamayā, katharli kapilākra chithāda. Ithum kachungkha kapihun kahai apam chili kapilui, kapilui machimara, kha kathar kapiphoksa, chi hānghai ko. Arui ngathor Isaiah 40:31 ithumli kahāng, Proholi kachihānabingna pangshap samphangluira, athumna khalāng thāda angachāng eina yongkāra, athumna yonglala makhanangmara, athumna zatla mavānlākmara. Vare ithumwui pangshap samphangkhavai apam ko. Vare ithumwui pangshap samphangkhavai ura okpam ko. Kakhaneli, khalāng thāda pangshap shokta yongkāra ko, yonglala makhanang ngasakmara jiko, zatlala mavān ngasakmara jiko. Hi khani hi New Year wui resolution ngasālaga, arui ngathor eina haophoklaga ithum ringphālāk kahai mirin, kumthar khamahai kum ngasālaga, akha eina akha katom ngaroklaga, nawui kasak leiakha hāngngaroklaga, iwui kasak leiakha nali hānglaga, akhana akhali machukmi ngaroklaga, phaningmi ngaroklaga, iwui khayonli nana chipemmi, nawui khayonli na chipemmi ngaroklaga ithum ringphālāk kahai 2026 kum zatvāsa kaji hi hānghai ko. Varena somiserranu. Amen.